Okey, baik, kita sambung untuk yang berikutnya. So kalau dekat daily ni saya gerakkan sikit. So di sini adalah point of entry saya. Okey. Sini adalah point of entry. So kalau ikutkan di weekly adalah signal sell sudah muncul, dan juga di daily juga signal sell telah muncul, cuma di daily ni berlaku flat lah. Okey, Bollinger Band dalam keadaan flat. Tapi biasanya bila harga sudah turun ke bawah macam gini, harga sudah turun ke bawah, bila flat macam ni harga akan turun lagi ke bawah. Okey. Dan kita boleh tandalah di kawasan sini, kita boleh tanda sebagai support. Okey, maybe di kawasan sini kita boleh tanda sebagai support, dan di kawasan sini pun kita boleh tanda sebagai point of take profit kita lah. Okey. Take profit kita. Tapi itu tak menjadi masalah. Dan kalau kita dapat lihat DH4 ni dah ada signal untuk buy. Signal untuk buy telah wujud DH4. So kita tunggu sekarang ni, sebab untuk kita entry sebaik-baiknya ke 3-3 time frame ataupun ke 4-4 time frame, bergerak dalam keadaan serentak. Even kalau kita pergi yang memvalidkan DH4 ni ada apa orang kata momentum untuk buy. Kalau kita tengok DH1 juga dah ada satu signal. Nampak dia telah naik di atas melepasi resistance high. Kemudian kalau nak buy, kita boleh buy di sinilah, di area H1 ni, di bahagian biru ni, di bahagian ungu. Begitu juga dengan H4, kita boleh buy di bahagian ungu. Cuma memandangkan sekarang ini market di daily sedang bergerak dalam bentuk sideway, so kita seeloknya kita beli di bawah, di area-area Bollinger Band bawah ni, seperti inilah dua ni, dan kita close position di atas. Tapi segalanya boleh berlaku ya, sebab kalau ikutkan dengan MA Black ni 50 ni berada di masih lagi harga berada di bawah black line ni, so kemungkinan harga akan terus lagi ke bawah. Harga akan terus lagi ke bawah. Okey. So kita kena, saya dah tandakan lah 2 point entry 0.5 kali 2 di daily time frame dan weekly time frame untuk USD CAD ni lah. Okey. Yang saya nampak begitu. Tapi kalau tuan-tuan memandang yang benda ni valid untuk buy, itu terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan lah. Okay. Sebab apa saya kata valid untuk sell? Sebab di weekly masih lagi sell. Dan bila weekly masih lagi sell, di daily ni sepatutnya dia menyokong pergerakan yang berlaku di weekly. Okay, itu untuk USD CAD. Okay, kalau kita pergi ke USD CHF. Okey, di USD CHF ni kalau saya lihat masih lagi benda yang sama berlaku, iaitu masih lagi downtrend lah, masih lagi downtrend. Harga masih lagi di bawah, menurun ke bawah dan ke bawah, disokong juga dengan daily. Daily pun masih lagi ke bawah. Okey. Dan di daily kalau dapat lihat dah keluar satu signal untuk buy di daily di sini, untuk buy, dan sepatutnya ini adalah point entry yang terbaik lah untuk kita masuk untuk buy. Dan tapi memandangkan sepatutnya yang bila berlaku macam ni, ini kena buy position lah. So sepatutnya yang ini saya boleh ubah ke sini. Tapi kalau dia bergerak ke mana, dia nak naik ke mana, saya jangkakan dia hanya akan naik sampai di atas ni saja. Okey, untuk di daily. Tapi saya masih lagi optimis untuk sell position, sebab macam saya cakap tadi, USD CHF ni dia dalam keadaan mood untuk sell position. Dia bukan dalam keadaan mood untuk buy. Cuma yang merisaukan sedikit, memang di H4 ni dah keluar signal untuk sell sekali, tapi ada rejection price dekat sini. So ada rejection. So bila ada rejection ni, kalau kita tambah lagi dengan daily, dengan 1 hour, dia rejection juga berlaku dekat sini, dan dia dah close melepasi candle hitam ni. So kemungkinan harga akan naik. Tapi harga akan naik tu sampai ke mana? Saya target kalaulah H4 ni dia akan cecah di pertengahan ataupun naik sampai ke ke merah jambu ni lah, ke line merah jambu ni. Okay. Dan mungkin dia boleh lagi naik ke atas untuk dia bagi strong positive signal. Tapi kalau ikutkan kepada fundamental, di US sekarang masih lagi berkecamuk sebab antaranya statement Trump,
pentadbiran Trump sendiri bermasalah. Di samping juga Trump sendiri tidak konsisten dalam mengeluarkan sebarang kenyataan. Dan kalau kita tengok harga emas makin menaik, itu menunjukkan bahawa dolar makin melemah. Dan kes coronavirus, kerajaan US tidak dapat mengawal pergerakan rakyat-rakyat dia, terlalu liberal. So mereka tidak dapat mengawal pergerakan rakyat mereka, mengurangkan lagi keyakinan terhadap mata wang dolar sendiri ya. Okey, tapi kalau kita lihat kita punya legenda dalam investing sendiri, Warren Buffett pun menyatakan yang dia pun expect market akan crash market akan crash dalam tempoh 6 bulan dari sekarang. Market akan crash. So bila market crash, di US crash, dan biasanya bila US crash, dolar akan melemah. Okey, dolar akan melemah. So tapi impact dia bila crash, bukan setakat dolar melemah, kebanyakan mata wang juga akan melemah. Okey. Okay, itu untuk USD CHF. Kita pergi kepada USD JPY. Okey, untuk USD JPY ni kalau saya nampak sebenarnya di weekly ni masih ada valid untuk signal buy. Kenapa valid untuk signal buy? Sini untuk signal buy, ini signal buy, dan tidak ada satu candle yang close di bawah resistance macam ini, tidak ada. Ini pun dia tak close di bawah. Okay, so tidak valid. Yang paling valid sekarang yang inilah. Okay, dan ini sepatutnya adalah masuk untuk buy position. Tapi bila saya pergi ke daily, saya nampak sini satu signal untuk sell position, dan saya telah ambil satu peluang untuk sell di sini, dan saya ambil juga peluang sell di sinilah. Ini waktu saya refer kepada time frame yang lebih kecil lah, H4 dan juga H1. Tapi kalau kita tengok USD JPY flat, sama dengan USD CAD tak silap saya. Nampak USD CAD pun flat USD CAD flat, BB flat, dan juga di USD JPY juga BB flat. Okay, USD USD JPY juga BB flat. So bila BB flat ni, kita boleh kecilkan take profit kita lah. Sebab apa? Kalau ikutkan di H4 sendiri dah ada rejection di H4 dah ada rejection dekat sini. So sekarang ni apa yang kita perlu buat? Kita kena tunggu market buka, dan kita lihatlah apa yang berlaku. Okay. Saya akan close position kalau di H4 ataupun H1 dia dah close melepasi. Kalau di H1 ni dia close melepasi inilah area ni. Dan begitu juga dengan H4. Kalau di H4 ni saya tengok candle yang close macam gini yang melepasi ni yang close melepasi BB dan juga pink. Okay. Baru saya akan consider lah untuk close position saya di daily lah. Okay. So saya rasa setakat ini saja. Jadi apa yang saya boleh katakan secara overall dia, kalau ikutkan secara overall, USD masih melemah. Dan kita ambil sebab saya hanya fokus pada major pair. Bila saya analisis secara mingguan pun, saya analisis mingguan pada major pair. Saya tak analisis pada cross pair macam CAD JPY ke NZD CAD ke. Saya tak fokus pada pair macam tu. Saya fokus pada pair USD saja. So kalau tengok pun list saya di sini pun memang hanya fokus kepada USD semata. Okay, tidak melibatkan mata wang yang lain lah. Jadi secara overall ni apa yang saya boleh katakan, USD XXX sell, XXX USD buy. Okay. So janganlah kita bila kita USD XXX kita buy, di XXX USD pun kita buy. So itu something wrong lah tak dekat kita Melainkan kalau ada macam Euro USD hari tu, Euro USD buy, USD JPY pun buy, let's say macam tu. Dia boleh jadi macam tu juga. Okay. Apapun tayarlah trade at your own risk. Sentiasa analisis sebelum anda melakukan sebarang transaksi. Money management sangatlah penting Jadi saya ucapkan terima kasih kerana sudi meluangkan masa hampir 20 minit ni bersama saya, dan kita jumpa lagi pada minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.